Кулун тутар сэттис күнэ сахалартан көҥүл тустууга бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев төрөөбүт күнэ. Кини баары буллар быйыл аҕыһын алтон аҕыс сааһын туолуохтаах этэ. Улуу киһи сырдык аатын үйэтитэн юниордарга норуоттар кардыларынааҕы турнир төрдүс төгүлүн ыытыллар. Өрөбүллэргэ Триумф кииҥҥэ 13 дойду бөҕөстөрө күөн көрсүөхтэрэ. Күрэхтэһии тустуу Саха сиргэ сайдыбыта 60 сылыгар ананан, онон киирии босхо буолуоҕа. Бу күҥҥэ дьарык хайдах бара турарын Ньургуйаана Егорова тиийэн билистэ. Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училищетын тустууга саалатыгар күннэтэ дьарык ыытыллар. Өрөбүллэргэ турнирга сахалартан төрдүнчү бөҕөс тахсан тустууга сүрүн күүс кырайааһыннарга уурулунна. Аҥардас биэһин биэс киилэҕэ сүүрбэччэ уол киирсиэҕэ. Бу аан дойду бастаабыт Иваня, конечно, кытталлар. Но кинилэр чуть-чуть яһаннара кыра. А так лидердабыт биһиэхэ быйылгы Россиябыт призердара Георгий Окроков, Христофор Потапов, Владимиров Семен уонна Константинов Петя. Дьэ уотага биһи эрэлбит улахан. Билигин урукку урукку кэмҥэ былырыын үчүгэй тустуу эмиэ быйыл тэҥҥэ тусталлар диэн баҕана. Турнир ыҥырыылаах ыалдьыттарынан Роман Дмитриев бииргэ тустубут үлэлээбит дьоно Александр Иваницкай, СССР призера Азербайджан бастыҥ бөҕөһө Наги Кулиев, ЦСКА-тан Аркадий Гугасов буолуохтара. Толору састаабынан Монголия, Казахстан командалара кыттыахтара, Россия лидердэрэ кэлиэхтэрэ. Отон бу сүбэрдими команда билим бу 14 онно туттиларды туха сүр багыскаллы сбордаммыттара адлерга, он биринчилерге баллар, онно бастыкы иккис нүмердер үһүс чыгыла кэлиэхтээхтэр. Ол ыйаан аайы бастыннара кэлиэхтэрэ. 16 кии онно Россия регионнарыттан бэйэлэр эмиэ кэлиэхтээхтэр. Бу күҥҥэ биһиги бөҕөстөрбүтүн кытта дьарыгы Тыва, Кытай, Белоруссия, Казахстан тустууктара бараллар. Тываттан түөрт бөҕөс тустууга, олор истэригэр тахсан эрэр эрэллэрэ быйылгы Ярыгин турнирыгар боруонса финалга тиийбит Кежик Чымба кэлэрэ күүтүллэр. 60 килограмм қазіргі сайын и 74 килограмма мортиол эртіне и 66 килограмм ондорбайыр и 60 килограмм чымба кежик. Здесь очень хорошие условия. У нас было бы такое условие, у нас бы было бы много чемпионов. Конечно, поэтому якутские борцы здесь хорошо борются. У них условия хорошие. Турнир кыайыылаахтара биэһин 30-15 тыһыынча харчынан бириэмийэ тутуохтара күрэхтэһии кэннэ үгэскэ киирбит хапсаҕай ыытыллыы. Уолаттары мантан салгыы Красноярскайга Россия чемпионата, Румынияҕа Европа түһүлгэтэ уонна атырдьах ыйыгар Францияҕа аан дойду чемпионата күүтэр. Онон Роман Дмитриев турнирыгар ити улахан күрэхтэргэ былаанныыр бөҕөстөрүн тургутан көрүөхтэрэ. Нюргана Егорова, Евгений Лугинов, Саха.